Aeneis, publi Virgili marronis, ad usum discipulorum, liber quartus. Iam dido Aenean valde amabat. Dido coniugem non habebat quia mortus est. Soror Didonis erat Anna. Anna dixit Didonem amare Aenean posse. Dido laeta erat. De monte Olumpo Juno et Venus spectabant. Juno et Venus volebant Aenean Didonem in matrimonium ducere. Postero die, inter venationem, magna tempestas advenit. Dido et Aeneas in speluncam propinquam intraverunt. In spelunca Juno et Venus occulte erant. Dido putavit se in matrimonium ductam esse. Fama dea perniciosissima per urbes potentes celeriter currebat. Fama omnibus nuntiabat Didonem esse coniugem Aeneae. Reges urbium irati erant. Postea Mercurius de monte Olumpo ad Aenean celeriter volavit. Mercurius Aeneae dixit: Quid facis, Aeneas? Jupiter mei tibi missit. Ad Italiam navigare debes, Aeneas. Aeneas timebat, et naves, quam celerime, parare coepit. Aeneas iram Didonis timebat. Itaque volebat nocte discedere. Sed fama iam ad Didonem advenerat. Dido per totam urbem saeviebat. Tum Dido Aenean prope naves invenit et dixit: Putabasne te me deludere posse? Te et socios tuos servavi. Non etiam mihi ploras? Perfide! In media sententia exit. Dido sororem vocavit, et soror Anna inquit: Me debeo liberare amore. Itaque tu aedifica mihi magnum rogum. Res Aeneae incendere volo. Tum collige mihi magicas herbas. Anna subito magnum rogum aedificavit. Paulo post Anna in valem propinquam ad herbas colligendas it. Dido rogum ascendit et gladio Aeneae se interfecit. Anna sororem mortuam invenit. Iris dea arcus animam Didonis liberavit.